Okay. All right. Big applause. Hnub no peb tuaj qhov no, peb tuaj qhia lub xyoo tshiab rau peb tsoom Hmoob Amelikas nroog Oroville. Qav tshiab kom tau noj, dej tshiab kom tau haus, tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv los kom tau, kom xuab nom xuab tswv, kom khwv tau nyiaj tau txiaj, xav yam twg kom tau yam ntawd, kom tawv paj txi txiv nrog xyoo 2015 no mus lawm yav tom ntej, kom peb tsuas muaj nyob ntshiab li dej, huv li thuv xwb no na. Find good things. Oh, say, can you see by the dawn's early light? We spend time with our younger citizens for the purpose of teaching them to be good role models so they can fill our shoes someday. And we're grateful for the Hmong community for their help and support at a very difficult time. And it's really our obligation and our honor and our pleasure to be able to embrace them back. And so for having done so for 40 years now, we need to continue to improve upon that and cultivate that relationship. I'm happy to have had that chance to do that as your local representative. I'm proud to represent you in the United States Congress and to take part in this event. It's an honor for Congressman LaMalfa and I to serve you, to work for you in government, and to welcome you and your generations already who have come to America to become American citizens, to participate in this wonderful, wonderful country that is based on freedom. And you will remember from your own historic experiences, freedom is not free. General Vang Pao's picture appears on this, and I'd urge you to get involved with politics. It would be great to have a Hmong person take my place. Nyob zoo rau peb cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov koom haum thiab cov pab thas ntshiab peb caug thiab peb cov nom tswv Amelikas. Hnub no nej tau tuaj nrog peb koom lub tsiab peb caug tuaj ntawm lub zos Oroville no. Nruab he no kuv xav hoob khom rau nej cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev, kom nej saib xyuas nej tej me tub me nyuam kom zoo, txhob cia lawv mus ua neeg phem, mus rau kom muaj neeg phem es kag luag haiv neeg saib tsis taus peb na. Qhov tseem ceeb, peb lub tsiab peb caug ib xyoos tau muaj ib zaug nyob hauv ib lub zos. Es thov kom sawv daws tuaj los sawv daws tuaj muab tuaj xwb, kom sawv daws tej niam tej txiv tau tuaj sib ntsib, tej tub lag tub luam tau tuaj ua lag ua luam, txhob tuaj sib ntaus, txhob tuaj sib tua, es kom luag muab peb lub tsiab peb caug kaw, es kom luag saib peb haiv Hmoob tias peb haiv Hmoob tsis yog ib haiv neeg tseem ceeb. Qhov no mas yog qhov tias kuv hoob khom rau nej cov ua niam ua txiv, nej yuav tau qhuab qhia nej tej me tub me nyuam tiag tiag kom txhob mus ua phem li no. We want the spirit that we see today in this great celebration, this renewal, to continue. This is the gang mentality. This is what we had before. This, today, we get rid of to start the new year without gangs. Ces qhov no muab ua tuam yaj li thaum peb pib qhib lub tsiab peb caug no ces tej kev phem kev tsis zoo kom dhau rau lub xyoo laus mus, xyoo tshiab tawm tuaj, peb pib qhov tshiab, peb ua qhov tshiab, tej kev phem kev zoo ntawd muab lwv kom tag, kom txhob cia muaj raug rau peb txhua leej txhua tus. Koj puas tseem nco lawm, nco tej qub chaw wb nyob tim Los Tsuas, pom cua ntsawj ib vuag, nplooj xyoob nplooj ntoo ntseeg tsawv, kuv lub siab yug plaws tuaj cuag koj, cas koj tsis rov.